İngilizce konuşuyormuş. Hadi bay bay, biz Türkçe konuşuyoruz.
dolarmış. Ben 13.500 dolara satmışım. Dolar bazında bir kârım yok. Öyle olursa zaten kâr edersin. Yok kâr değil ki öbürü. Geri kalan. TL'den bakma. Yani biraz da Kınal'da takılacağım. Kınal'da gideceğim. Daha bir yere gideceğim. Dedim ki biz haber ver. Burada da gideceğiz. Ne yapıyor? Kimse? Henüz geldi. Ben geç gittim ya. Kaçta gittim? Kaçta gittiğimi bilmiyorum. 2. 2 mi? Ne bileyim ben. Evet 2 son dakika çünkü yetişim. Son 2 dakika kala. Hayır. Sen yani görmemişim. Ama hiç görmedim. Resim kalsın. Hiç kimseyi görmedim. Bütün deliler. Başımızdan biraz eksik kalsınlar. Çok görüyorlar. Hayat bizi yoruyor. Evet. Bu sene takılmayacağım dedim. Kınalı'ya gideceğim. Yeter vermeyin beni ha. Rize gittim ya. Eski dost gibisi yok ya. Dün de dedim aynısını değil mi? Vay insan eskisi başka oldu. Abaya. Çocukluk arkadaşım başka oldu. Yani hepsi çocukluk sağ olsunlar. Ama çocukluk varken beraber büyüdüm diye bir başka oluyorlar. Cihat benim bu çok kızdırdı ya. Yok öyle bir şey değil yani. Ben Antalya'ya kız arkadaşım. Ben köy çıkarıp kahvaltı yapıyorum. Ben bu işin oradan Bolu'yla bıraktı. Şeyinden mi geldi? Oradan kafayı kaldırıp sigara ben yaptı çocuk. Biz buyur beraber. Dedim, benim uyum zaten gümüş yere tutmuşum. Ben hiçbir zaman suratını alıyorum. Yanındaki kız demiş ki bizimle dalga geçti. Allah. Yani gümüş yere bizimle dalga geçti. Annesi demiş herhalde elma sonunda üzeri gülerek. O aşağısı var ya. Üstelik de sana yakışıyor mu? Onu buyurun kahvaltıya çağır. Dur sen. Öyle dedim. Sen dedim evliler sultanlısın. Ben onu evime çağırmayayım mı? Ay benim bir tane şeyini çıkardı ateşini. Ama çok üzüldüm. Üstü bak bana mesaj atmış. Yolda mesaj gördüm. Yok ama yani ben döndüm. Ya bu niye böyleler ya? İstiyorsan dedim.